Może znasz śląski tylko trochę, może jedynie ze słyszenia albo w wersji mocno wymieszanej z językiem polskim. A może znasz go całkiem dobrze, a mimo to zdarza ci się czasem popełnić błąd. Co więcej, może nawet o tym nie wiesz. Z myślą o tobie przygotowaliśmy mały przegląd błędów, które najczęściej popełniają użytkownicy śląskiej godki. Godać, a nie godoć. Jo umia godoć po śląsku. Aj, ależ zgrzyta. Ze wszystkich błędów, jakie można popełnić, mówiąc po śląsku, ten jest chyba najbardziej jaskrawy. To takie werbalne 230 V prosto w bębenki. Słowna drzazga wbita pod paznokieć. Językowy klocek Lego pod gołą stopą. Pamiętaj, po śląsku ludzie godają, a nie godoją. Odmieńmy to sobie raz na zawsze poprawnie. Jo godą. Ty godosz. Łon godo. My godomy, wy godocie, łone godają. Joże godą, ale my godali. Będziesz godą, ale wy będziecie godać. Skąd się bierze ten błąd? Zapewne ze skojarzenia, że po śląsku często tam, gdzie w języku polskim jest a, wstawiamy o. Ptak, ptok, trawa, trowa, stać, stoć. Gadać? No właśnie, godać. A tak naprawdę zdecydowana większość śląskich czasowników kończy się na ać, a nie oć. Godać, pisać, trzymać, strzelać, brać, lotać, smykać. Te, które kończą się na oć, to w zasadzie wyjątki, które można by policzyć na palcach 2 rąk, bo jest ich z 10. Stoć, przoć, grzoć, loć, wloć, dzioć, pioć, kroć, śmioć i boć. Zatem jeśli chcesz godać po śląsku, to godej i no pamiętaj, co by godać, a nie godoć. Sznupać i szkryflać. Zainteresowanie godką na nowo sprawiło, że niektóre słowa zyskały ogromną popularność. Tak dużą, że wciskają się w miejsce innych, zupełnie zwyczajnych słów, które mają tego pecha, że brzmią tak samo lub bardzo podobnie i po śląsku, i po polsku. Przykładem na to jest czasownik sznupać. Strasznie namnożyło się tego sznupania. Chcemy sznupać w internecie, sznupać kamratów, sznupać odpowiedzi. Tyle, że po śląsku mamy już słowo na określenie czynności szukania. Ten czasownik brzmi szukać, a odmieniamy go w ten sposób. Jo szukom, ty szukosz, łon, łona, łone, szuko. My szukamy, wy szukocie, łoni szukają. Do tego, inaczej niż po polsku, nasze szukać lubi łączyć się ze słowem za. Powiemy zatem, szukam za moimi pieniądzami. Widziała, żeś jakaś? Sznupać ma nieco inne znaczenie niż szukać. To raczej szperać, grzebać. Sznupać idzie w szranku albo w dziełszynej taszce. Tylko uważaj, bo możesz usłyszeć, co ty mi sam sznupiesz? Sznupanie wszędzie tam, gdzie powinno się szukać, to na pewno nadużycie. Takich słówek jest więcej. Od na przykład szkryflać albo szrajbować, używane w zastępstwie czasownika pisać. Idźmy jednak dalej. Błąd numer 3. Występuje przy słowach takich jak szwarny i gryfny. Fajnych, pozytywnych określeniach, które zdobyły sobie popularność i stały się ambasadorami śląskiego. Znają je nawet ci, którzy w ogóle nie posługują się godką. Szwarny to po śląsku ładny, przystojny, miły. Gryfny? Bardzo podobnie. Ładny, przystojny, elegancki, czy po prostu fajny. Możemy powiedzieć, to je ale szwarno dziołcha. Tyzie gryfno. Każdy chce być gryfny, pra? I to właśnie sedno sprawy. Szwarny i gryfny może być ktoś. Te słowa określają osoby. Ich używanie względem rzeczy jest nienaturalne. Po prostu błędne. Szwarne auto, szwarne lacie, gryfno chałupa, gryfno pogoda. Nie. Tak się nie mówi. W języku śląskim jest tak, że wyrazy odmieniają się po śląsku. Taram! Ale to czasem w praktyce oznacza, że odmieniają się podobnie jak po polsku, ale jednak inaczej. Klasycznym przykładem na to jest odmiana przez przypadki wielu rzeczowników rodzaju żeńskiego. Weźmy przykład. Słowo studnia. Co? Studnia. Czego nie ma? Studnie. Czemu się przypatruje? Studni. Co widzę? Studnia. Z czym mam problem? Ze studnią. O czym godą? O studni. Jak widzisz, odmiana wygląda nieco inaczej niż po polsku, bo w dopełniaczu, kogo czego, mamy końcówkę e, studnie, a nie i, studni. No i mamy tu przestrzeń na błędy, bo czasem końcówka e wciska się tam, gdzie jej nie powinno być. Słyszymy wtedy, siedza w kuchni i myśla o ale. Źle trzeba powiedzieć, siedza w kuchni i myślało o Ali, bo i kuchnia,
i ala w tym zdaniu są w miejscowniku, a nie w dopełniaczu. I w drugą stronę. Czasem ta śląska forma nam ucieka i zamiast odmieniać po śląsku używamy odmiany polskiej. Nasułek sam zimi, jak nie było ali. Źle. Powinno być nasułek sam zimie, jak nie było ale. Kłopoty z dopełniaczem rzeczowników rodzaju żeńskiego to nasz błąd numer 4. O ostatni rodzaj błędu na naszej liście moglibyśmy się pokłócić. Chodzi bowiem o używanie w miejsce wyrazów rodzimych słów polskich jedynie ześląszczonych w wymowie. Przykłady? Chociażby kocham cię zamiast przajaci, kalesony zamiast spodnioki, prezent zamiast geszynk albo darek, czy wreszcie uważaj zamiast dej pozor. Gdy używamy takich słów, w zasadzie nie mówimy po śląsku, a jedynie stylizujemy polski na śląski. Wspomniałem jednak, że ten rodzaj błędu jest dyskusyjny. W takich przypadkach nigdy do końca nie wiadomo, kiedy kończy się sfera błędu wynikłego z tego, że ktoś słabo zna śląski i stosuje wyrazy polskie. Może bowiem być tak, że to śląszczyzna adaptuje sobie polskie słowa, czyli robi to, co każdy żywy język. Wzbogaca swoje zasoby o to, co jest potrzebne użytkownikom. Oto nasza subiektywna lista 5 najczęstszych błędów w języku śląskim. Zdarzyło Ci się któreś popełnić? To nic strasznego. Najważniejsze to godać i jeszcze raz godać. A nie godoć. Pamiętaj, perfekcja z czasem przyjdzie sama. Jeśli chcesz jeszcze lepiej poznać śląskogodka i udoskonalić swoje umiejętności językowe, wejdź na stronę ponaszemu.pl/bonus, zarejestruj się i uzyskaj dostęp do bezpłatnego 45-minutowego szkolenia. 10 zasad szybkiej nauki śląskiego. Pokażemy Ci w nim sprawdzone sposoby na to, jak zacząć naukę godki, co robić, aby jak najszybciej uzyskać pożądane efekty i jak się doskonalić we wszystkich obszarach używania języka. W rozumieniu, mówieniu, pisaniu i czytaniu. To mega wartościowa wiedza, dzięki której będziesz dokładnie wiedział, jak zabrać się za naukę godki. W efekcie wreszcie będziesz mógł się nią swobodnie posługiwać. A zatem nie czekaj. Już dzisiaj zarejestruj się na stronie ponaszemu.pl/bonus i zacznij swoją przygodę z godką.